Kan nou get sa zimaz la, li fer krwar ki samem solision pou konbat insek ravazer ek maladi dan plantasion. Akoz sa, dan Moris finn ena tandans itiliz pestisid plis ki bizin. Labi ek move itilizasion pestisid ena move lefe lor dimoun ek lor lanvironnman. Bann dimoun ki servi pestisid, kouma bann sprayerman, bann planter, se sa bann dimoun la ki pli expoze. Pestisid, li rant dan nou lekor par trwa diferan fason. Par vwa respiratwar, par labous e par lapo. Alor, lefe pestisid lor nou lasante, nou kapav diviz li an de. Premierman, se enn anpwazonnman egi, setadir enn dimoun expoze a enn gro doz de pestisid enn sel kou, e sa kapav koz li bann sintom tre danzere. Alor, li kapav koumans santi noze, vomisman, trouv som, vertiz, konfizion, alan mem ziska pert de konesans. Deziem anpwazonnman ki kapav arive par pestisid, se enn anpwazonnman kronik. Setadir, enn dimoun expoze a bann tipti, tipti doz, souvan, souvan, swa dan so travay, swa kan li manz bann legim oubien bann frwi lor ki inn spray pestisid. Alor, a long term, sa pestisid la kapav koz nou boukou problem de sante. Li afekte nou sistem nerve, li afekte nou poumon, kot enn dimoun kapav gagn malad lasm, li afekte nou lerin, li afekte nou lefwa, li mem kapav koz sterilite, setadir enn dimoun pa gagn zanfan. Pestisid osi afekte lanvironnman kan li lesive dan later e al kontaminn bann kourdo kouma kanal, larivier ek nap freatik. Li afekte lanvironnman kan li volatiliz dan ler. Atansion, mem kontener vid, li danzere pou lanvironnman. Zot touzour ena enn ti kantite de sa pwazon la ki reste. Kan pa itiliz doz pestisid ki rekomande, bann bebet devlop rezistans ek zot pa mor. Labi pestisid osi koz boukou ditor a bann bon mikroorganism benefik ki trouv dan lanvironnman. Apart sa, pestisid kout bien ser. So itilizasion ogmant kou prodiksion. Eski pestisid vremem sel solision pou problem bebet ek maladi? Nou kapav plante ek rekolte san fer abi pestisid. Pou ki sa posib, nou bizin anpes introdiksion ek limit devlopman insek ravazer ek maladi atraver enn lalit integre. Lalit integre, se enn stratezi ki servi tou bann mwayin de kontrol disponib, sirtou mezir prevantif, pou anpes introdiksion e devlopman bebet e maladi. Itilizasion pestisid vinn an dernie rekour kan tou lezot mezir pa finn resi kontrol ravazer ou maladi la. La osi, pou bizin servi pestisid responsableman, zidisiezman, an kantite ki bizin e avek prekosion. Enn stratezi lalit integre koumans bien avan ki demar enn plantasion. Enn terin, li pa neseserman apropriye pou fer ninport ki kiltir. Alor, bizin koumans par fer enn konsta sit kot nou pou fer plantasion la. Bizin gete si sit la apropriye pou kiltir ki nou pe planifie pou fer. Si terin la tro anpant, ki pou bizin fer? Eski sol la drene bien? Pou bizin fer enn analiz pou kone ki sol la so fertilite ete. Osi, bizin kone ki kiltir ti fer avan ek si later la kontamine par bakteri ou lezot mikroorganism. Enn sit ki antoure par enn brizvan ena lavantaz. Kiltir pou proteze kont divan ek kont infestasion insek ek maladi. Apre enn analiz de tou sa bann kriter la, nou pou anmezir fer enn swa lor meyer kiltir ki kapav fer lor sa sit la. Enn lot laspe, pou bizin etablir enn kalandriye plantasion. Saki ou pou plante pou depann lor sezon. Si nou pa plant dan sezon, plant la pou devlop mal. Nou bizin osi selekte variete ki adapte a bann kondision klimatik, kouma tanperatir, kantite lapli ek kalite later. Variete la bizin osi toleran a atak ravazer ek maladi. Nou bizin answit adopte tou bann bon pratik kiltiral, parski zot form parti enn lalit integre. Dapre lalit integre, nou donn bann plant meyer swin posib. Parey kouma enn zanfan, si enn plant gagn tou swin neseser, li pa pou atrap maladi ou atake par bebet fasilman. Alor, nou donn plant la bann kondision pou ki li devlop bien, vinn robis ek rezistan a atak insek ek maladi. An premie, bizin fer rotasion kiltir, setadir pa plant legim de mem fami enn apre lot. Par exanp, nou pa plant pomdeter, pomdamour, brinzel, pima, enn apre lot, oubien lisou, lisoufler ek petsay, enn apre lot. Fodre pa osi kiltiv legim ki atake par mem insek ou mem maladi enn apre lot, kouma zariko ek pomdamour ki atake par minez fey. Preparasion terin avan plantasion, bien inportan. Avan travay later, pou bizin detrir tou saki reste de bann kiltir ki ti ena avan. Nou ramas tou parti vezetal ek fri ki kontamine, swa konposte ou detrir zot. Bizin elimine ou aras tou move zerb ki dan karo avan ki zot fleri, ek konposte zot. Bizin mem aras move zerb ki trouv dan lezavwazinan, parski zot eberz insek ek maladi. Answit, bizin laboure, bine ek retourn later bien. Sa pou expoz larv bann insek ki viv dan later, dan soley ek a bann predater kouma zwazo. Kan prepar later, bizin osi asire ki ena sifizaman drin pou delo drene. Avek enn bon preparasion later, rasinn pou devlop dan kondision korek e kiltir pou kapav pwiz eleman nitritif ki li pou bizin. Kan pou sem lagrin, pou bizin asire ki semans la sertifie, sinon pou bizin donn semans tretman apropriye. AREE ofer enn tretman gratwitman pou sertenn semans ki pa sertifie dan tou so model farm, sant demonstrasion e dan divizion fitopatolozi a Redwi. Si pou prepar ti plan pou transplantasion, pou bizin swazir enn landrwa apropriye kot pou etablir pepinier. Sit la, li pou bizin bien expoze o soley, proteze kont divan ek, si posib, lwin avek bann plantasion. Bizin steriliz later kot pou seme. Nou kapav osi prodwir ti plan dan diferan kontener. Nou servi later ou enn lot sibstra pou ranpli kontener la. La osi, bizin steriliz later ou sibstra ki pou itilize. Nou kapav osi prodwir ti plan dan enn ti tinel ou enn gran tinel. Dan tinel, bann plantil gagn enn meyer proteksion kont insek, maladi ou kont gro lapli ek divan. Pou plante, bizin selekte ti plant ki finn bien devlope e ki robis. Kan plante, bizin bien respekte lekartman ant plant, setadir dansite plantasion. Kan plan tro sere, sa kre enn lanvironnman imid ki favorab a devlopman maladi ek osi insek pou propaz boukou pli vit. Kan fini plante, pou bizin swiv tou bann bon pratik skripilezman. Move zerb eberz insek ek maladi. Zot osi rant an konpetision avek lakiltir pou lespas, delo ek eleman nitritif. Fodre pa permet ki move zerb pouse. Bizin ena enn bon lapros pou lafertilizasion, setadir aplikasion disel, fimie ou konpos. Fodre pa fertiliz mwins ki bizin ou plis ki bizin. Si fertiliz mwins ki bizin, kiltir pa pou bien devlope ek li pou vilnerab a atak insek ek maladi. Si fertiliz plis ki bizin, kiltir pou ena tandans devlop boukou verdir ek mwins rapor. Sa kapav osi kre kondision ki favorab pou devlopman insek ek maladi. Osi, enn exsedan fertilizan pou lesive e li pou kontaminn kourdo ek nap freatik. Pou bizin donn kiltir sifizaman delo pou so krwasans ek so devlopman pandan tou so sik. Sistem irigasion, li osi inportan. Parfwa, enn sistem irigasion par aspersion kre kondision imid ki favoriz devlopman maladi. Par kont, enn sistem irigasion goutagout fourni delo pre ar rasinn, zis kot plant la bizin li, ek li pli ekonomik. Li osi bien inportan pou inspekte plantasion regilierman. Sa pou permet detekte prezans insek ek maladi, kouma zot koumans atake. Nou kapav servi plizier piez pou detekte prezans sertin insek dan plantasion. Sa bann piez la ede pou diminie popilasion sa bann insek la. Si finn detekte prezans insek ou maladi dan enn premie tan, kapav anlev zot alame. Si li enn gro insek, kapav ramase ek detrir li. Si li enn ti insek ou enn maladi, kapav koup parti sa plant ki afekte ou aras plant la. Answit, sel li dan enn sak plastik ek expoz li o soley. Sa mezir la pli pratik pou enn ti plantasion. Kapav osi anpes introdiksion ravazer par bann mwayin kouma file anti-insek ou file anti-zwazo. Enn lot konpozan inportan dan enn stratezi lalit integre, se kontrol biolozik. Lalit biolozik, li itiliz bann mikroorganism vivan, kouma viris, bakteri, sanpiyon ek insek predater ou parazitoid. Enn lexanp, se koksinel, ki enn predater pisron. Pisron, li enn nwizans pou nou plantasion, ek prezans koksinel ede pou diminie popilasion pisron. Enn deziem lexanp, se enn ti mous ki apel Cotesia plutella, ki enn parazitoid. Divizion antomolozi larg sa ti mous la dan rezion kot kiltiv krisifer. Sa mous la ponn so dizef dan seni ver lisou. Kan so larv devlope, li manz seni la. Ena osi enn viris ki lase pou kontrol bebet rinoseros ki atak kokotie ek lezot palmis. Dan lalit biolozik, ena osi itilizasion biopestisid ki bann prodwi abaz bakteri ou sanpiyon ou extre plant. Bizin osi ankouraz devlopman popilasion insek benefik, an partikilie ennmi natirel ki nouri lor bebet ki atak nou plantasion. Donk, li inportan ki ena enn variete vezetasion kot sa bann insek benefik la pou peple. Ek nou bizin protez zot abita, setadir plas kot sa bann insek benefik la viv. Dan enn stratezi lalit integre, nou servi pestisid an dernie rekour, kan tou sa bann mezir kontrol la pa finn reisi gard popilasion insek ou maladi anba enn nivo kot zot pou fer dega ekonomik a nou kiltir. La osi, lalit simik la bizin enn lalit simik rezone ki konpatib avek lalit biolozik. Setadir, fodre pa ki pestisid ki itilize ek so doz fer ditor a bann insek ek lezot organism ki benefik. Pou bizin servi pestisid enn fason reflesi ek an kantite rekomande. Pou gagn enn kontrol efikas, toudabor pou bizin bien idantifie ek konn insek ou maladi ki pe atak ou kiltir. Pou bizin konn so sik devlopman, kot li viv, kouma li nouri li lor plan e ki diferan plan ki li atake. Answit, an fonksion insek ou maladi la, ou bizin bien swazir pestisid ki pou itilize. Ou bizin konn pestisid la kouma li azir, ki so toksisite, si li pa enn danze pou insek benefik ek lanvironnman, ek aplik li o bon moman par rapor a nivo infestasion e osi par rapor o stad devlopman linsek ek maladi ki pe vize. Rapel, enn pestisid, li efikas kan servi li o moman apropriye. Ek bizin kone kan sa moman la ete. Bizin sirtou evit prodwi ki ena enn san daksion bien larz. Parski sa kalite prodwi la eliminn insek benefik ek ennmi natirel anmemtan. E kan aplik pestisid, bizin pran tou prekosion pou ki li pa fer ditor dimoun ki pe servi li, konsomater ek lanvironnman. Pou anpes enn anpwazonnman kronik par pestisid, enn dimoun bizin anpes li expoze a bann pestisid par servi tou bann lekipman de proteksion neseser, obzerv enn lizienn de vi personel strik, pa manze, pa bwar, pa fime pandan ki li pe servi pestisid e sirtou lav so lame bien avan ki li manze, kan li fini servi pestisid. Bann konsomater bizin lav zot legim ek fri bien avan zot konsome. E enn dimoun ki travay ek pestisid, li bizin ena enn swivi medikal kontini e regilie, e kot ena bann tes spesifik pou disan bizin fer. Pou rezime, lalit integre, se enn stratezi ki servi tou mezir kontrol ki disponib pou anpes lintrodiksion ek devlopman insek ravazer ek maladi. Sa bann mezir kontrol la inklir lalit kiltiral, kontrol mekanik, lalit fizik, lalit biolozik, lalit simik, setadir itilizasion pestisid ki nou servi an dernie rekour. Lalit integre, li bien kadre dan konsep agrikiltir dirab.